Ítara hañder, hañder de ín ókkole kessú gorí no farer, ítarar hañdar sukor faní mucíbolla. Añára ótokkún Arkan decór bácinda koum ókkol, Arkan decór mazé añára, yián añárar dec hísabe mani añára Arkan decór mazé añára 16-17 uwá bañcá hókumot sóile de, héndilla ekkán dec Arkanor, héndilla dec yiánor mazé añára accílam. Fainal zaiyaré añára e halotor mazé tákileyó añáráre zasé mani, yar age Rongpuror kempo buli hoi, 78-or kempo buli hoi, 1991-r kempo buli hoi, 2017-or kempo buli hoi, añárattú dec félai añára aizá foré. E dec félai añára aizá foré de ín ókkol añárar dec félai añára aizá foré de yiánor mazé añárar hosúri ki asé? Yián óilde añára musolman koum, añára tarár dórmore no mani, añára tarár kanun no mani, zeno añára kanun no mani tarár. Añára tarár kanun mani, añáráre sesse yián ekkán asorot dóri añára, añára alok gorí aré tarár seta háite háite, zulum háite háite, añárattú zulum bordac gorí no fari aré. Di sair fañs mottó, háñ mottó foijjonto añárattú e dec yián sári sári eçé aizá foré. Toi añára dec sári sári aizá forile, añára kessú añárar báiyainde holom loi, habos loi, zane dile, rote bole zendilla gorí fari, endilla gorí aré añárar báiyainde kessú kucíc goríbar cestha goré, kucíc goríbar cestha goré de, alhamdulillah, kessú kamiyab ói fare, kessú kamiyab ói no fare, zendilla ói zagói. Kamiyab ói fare, kessú kamiyab ói no fare, zendilla ói zagói, kiyólla ói zagói de yián óile, añárar bútore ettefakiyotor madda yián nái. Añára moloi monti añáre dóile, mastor ókkole, moloi ókkole asé, kanun no buzé engoi. Mastor ókkol monti añáre dóile, mastor ókkole coriyot no buzé engoi. Bañgal ókkol añáre dóile, monti di añáre híte ki zane engoi. Añárar bútore ettefak nái. Barmi mazé ziyán lumen neramen buli, lumen neramen buli, tui gas kaitto giyó de, gas katar mazé ziba barik sera asé, iba bañgal óile iba oti diya óile sera bana foribo. Mosjidot goille goi de ziba imam sáb asé, ei imam sáb iba ek kerat zane de, Kuran Corifor kanun zane, ibare monti diya foribo. Tui zi ziyán mazé iskulor mazé giyó de óile iskulor kanun zane, iskulor kanun zane, ibare mastorore monti diya fore. Endilla ekkán ijtimai hamor mazé ziba beci buze, ibare monti diyar ham gora fore. Añárar koumor bútore fikir tákile mogor añárar dilor bútore dare kibir asé, fohóror zoriya añára ettefaki mattar mazé lami no fari aijja. Arkanor zobinottú cúri ar añárattú tar falot dóle 8 bosór mola foijjonto gorom mazé añárattú dura fore, gorom mazé furi fore. Ín ókkol mazé añára boro goltir mazé así. Ar añárar e kempor mazé zintukkó zindigir mazé buraburi táki goi, e buraburi zin ókkol aiyaré hañder, hañder de ín ókkole kessú gorí no farer, ítarar hañdar sukor faní mucíbolla zin ókkol añárattú nojuwan báiyain ókkol asé, eçé zin ókkol benaror mazé onora dehór, Youth Movement for Arkan buli hoór yián, bana iskul fuaindor hotá no, yián mani óile nojuwan, nojuwan fuain, maze iskul fuain, foróinna fuain, ere fonná foijjé, fonná no foijjé, kessú no, bekkúnor kúzai saiba wakiyan diyé de, yián onora saiyaré, ziyán Youth Movement hoór yián bana iskul fuaindolla no, bana foróinna fuaindolla no, bana fonná no foijjé, bana fuaindolla no. Ín bekkúnolla, bekkúnor hók, nojuwan fuain ín ókkolottú hók asé de. E buraburi ókkol, zin ókkol ere Bangladecor zobinor mazé hañder, ínor sukor faní mucíbolla onorar hók asé. Onora hailla foru zaiyaré, onora 8 bosór bade, onora añáráre guwari goriba, ó mastor Rofik sáb, moloi sáb ókkol, ókkol, mastor ókkol, ya buraburi ókkol asé, ínore onora foru oti zaiyaré, añárar dec goçé, añára fonná foijjí digiri loi, moloi, mastor ói, háfes ói, añárar dec goçé, zendilla niki decor manúic goçé ókkol, Kuran sára há goijjé. Ekkán foron nai de, há kiyan ore hotumanik soi gori bade duwai dohon gora gele. Toi endilla, añára Kuran sára hák, dec sára manúic goçé ókkol Kuran sára hák. Toi etolla buli, añárar deckán mori giyói, añárar deckán zita goribolla buli onora nojuwan báindottú zimma asé, onora nojuwan báindore dahá zai hotá hoi dite añára onora monti zaiyaré guwari gori no faron. Onora añáráre monti zaiyaré guwari gori no faron, onora nojuwan báindore dahá hoi dite onora Arkanor zobin onora asé, buraburi ókkol zin hañder, ínor sukor faní mucíbolla onora hók asé. Onora tiyan kengori aré gori fariba, yián mocuwara goribolla onora daki. Ar zin ókkol buraburi asé, tará zottor mazé kessú ham gorí no faribo, tará onorálla dua goríbo. Onora zin ókkol juwan báiyain, moulovi fuain, furinna fuain, bar fuain, ze hono torozor nojuwan báiyain ókkol asó, onora zodi ek dil, ek zehen, ek fikir zodi onora zodi bono dóile, ek toraf dóile, Allah tabarak wa taala añárar hañsé, añárattú giyán gora fore, giyán goribar hañsé Allah taala añárar moksodore fura gori dibo. Toi añára ehón zora zora, añára ehón zora zora endilla mazé ham no óibo. Duniya ekkán, dec ekkánor mazé zodi bekkún elomdar fara ói zagói, tóile elom no táke de mos óile, dec en gulami soli zagói. Decor mazé zodi bekkún elomdar ói zagói, tóile cík loi hára hári ói zagói. Añárattú ehón cík loi hára hári ói giyói. Cík loi hára hári dite zobana ibá no, cík loi hára hári diyar mazé añárar zibon gura fura giyói. Aijja 70 bosór ottún aró beci dec azad óiye de Arkanor zobinor mazé añára sonjokto cík loi hára hári diya táki giyói. Yián añárar boro golti, añárattú cík loi hára hári diya forer de no, añárattú ettefaki fúkar mazé aiyóre añárar ziyán gora fore, yián gora forer de. Ar onorare bout kessú hotá hoiyé, añárattú hotá hoibolla aró murubbi aró bekkún asé. Toi añárattú zetoró bóli ar añárattú ettefak ówa fore, etoró bóli ar ettefak óibolla añára kucíc goijjum. Onora mon di kiyal rakíba. Toi kengori goijjum, Arkanor zobinot añárattú hok asé né ze? Añárattú Arkanor zobinot mazé hok asé né ze? Hok yián añárattú lowa fore náki Arkan loi dibo? Ji, alhamdulillah. Toi alhamdulillah, añárar sáte mani, mojlisor mazé házir óiye de báiyain hotábatta rakí. Biyadobi bái dóile onora maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.